Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра еиҿнакааз агрант ақыҭарҵаҩы ҳәа ақәырҭагӡаны, хышықәса ҵуеит шықәсык аҩныҵҟала ззанааҭ аҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа ранаршьоижьҭеи. Арҵаҩ занааҭ еснагь иацын аҭакԥхықәреи аџьабааи. Ақыҭарҵаҩ иакәзар, уи еиҳагьы иааԥсара дууп. Шәара шәоуп ирылазааӡо ауаҩра, аԥсуара, апату. Агәра гангьы ҳауп шәара шәҵаҩцәа Аԥсны аизҳазыӷьареи, амчи алшареи ашьҭыхраҟны алшара дуқәа шаларгало. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч алшара, ҳазҭало ашықәс ҿыц шәара шәзын иманшәалахааит, шәҭаацәа рҟны абзиабареи апату еиқәҵареи ишәыгымзааит. 35-ҩык ақыҭарҵаҩцәа дасу 60 000 мааҭ аԥара ҳамҭас ирауит. Ари апроект хықәкыс иамоуп ақыҭа ашколқәа ацхыраара рыҭара. Сара Мгәыӡ рхәытәи абжьаратә школ аҿы 45 шықәса арҵаҩыс аус зуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас ақыҭатәи арҵаҩы иҭакԥхықәра ахә ҳаракны иахьышәшьыз. Уажәы нахысгьы ҳара аиҳабыратәи абиԥара ҳаԥхьаҟа аҿар иахырго абас иахьҳавагылоу даара ҳгәы иахәоит. Ҳара ҳаиҳагьы, сара убри зықәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡо, ахәыҷқәа, арҵаҩратә институт иалганы ақыҭаҿы инеины аус зуа арҵаҩцәа, убарҭ раԥхьаҟа ақәҿиара бзиаӡақәа рзеиӷьасшьоит. Аҳамҭақәа зауз арҵаҩцәа рахьынтә иҟоуп аԥышәа ду змоу реиԥш арҵаҩцәа ҿарацәагьы, аха дара ирылшеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны рзанааҭ аҿы рҽалкаара. Аҳәынҭқарра аҟынтә ироуа ацхыраара дара рзы акраҵанакуеит. Ишәыдысныҳәалт зегь раԥхьаӡа иааиуа иаҳзааигәахо ашықәс ҿыц ҳазҭалоз, зегьы шәгәы бзиа, шәхы бзиа, ҳҭаацәа ҳрыгымкәаны, шәхәыҷқәа шәрыгымкәаны, ҳҵаҩцәа ҳрыгымкәа, зегьы абзиарақәа шәыдкылазаап. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, апроект агрант ақыҭарҵаҩ аринахысгьы иацҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.